Címar a háis bh cháirdean, fáilte go leabhar-mheas, agus an leabhar a léamhog a going an tachan seo ná leabhar na Litreachan agus bímí a dhéanamh seo an sa Gaelic. Hanal mór an Gaelic agam, hanal mí umlan fillanta an sa Gaelic, ach bímí a léamhog go minic, go tric, agus ha uimhór agam an sa Gaelic, agus ha fagum bheith géirí a bheith naseár a brín Gaelic an ageiracht agus an óir sin. Ha mí brín Gaelic inis, Gaelic léamhach ha mí smúidin. Agus a lór seo sé lór na Litreachan a hain, agus ha stagigte sra ar a BBC rí Rory Macallan, agus gach seachcan bí litir go loch ónsaí ann, agus litir bheag cuideach, ach sé scéalach an garéide muhéin achgraí na Halaban stú colachraí sin. Ha tór Litreachan an sa leabhar seo, ha ceirichéad duileog go Litreachan, agus haid insinach, mar a bheith mí gra hanal mór an Gaelic agam, ach nam bheachsa an Gaelic an cheo Leabhar, ach hanna mí cínte go leis an fíor. Ha faclar nó ha cuid gona sentencen an sa bhéarla, na sentencen a storbh an bhéarla, agus gach seachtain bí Poingchan in Litreach, agus bí Rory Macallan a mínachug Poingcanan, agus cuideach bí gnás caint na Litreach ann, agus i cúil an lóir ha seanachlan, ha liste go seanachlan agus bríochas. Han leabhar seo ma, agus bheith intinach, ach nam bheachsa ha began bug colach rí Litreachan, ha tór ha na Litreachan ile chavór, bríon muhéin achtraí na Halaban, béalaris na Halaban, stú neamh nua aimseach, agus ha uimhór agam an stú nua aimseach, ach fudí nachfuil uig ag Rory scríomh muhéin sin, agus ha mí tig sin, ach nam bheachsa bhí na seár na míoch began stú nua aimseach an cuideach, mar ha tór rúdún muhéin. Dúilchaint sin, sean dúilchaint sin, sean achgraí agus stú colachraí sin. Ach, ha glé ma rí léamhog, ha tór stú ann muhéin a chanan, agus ha sin ma, ha sin intinach, agus ha glé cuideachil gon duine a géirí Gaelic únska. Bhí sé sin harbh deachar ar fad, ach sin é leabhar-mheas na seachtainna faoin leabhar seo. Tá sé go bra, tá sé anmha ar Lán-Bailí leis an Gaelic eolalam, beidir bhfuil beag an mar go béime ar an stuff sean aimsire, ach beidir bhfuil sé sin fear faoi go sin fear méad ortha faoi litríocht amháin sa sin gaige, nó litríocht eolalam mór na gaige, goil stuff áfhín ladránach beidir, nó go sé bun a róbhan ar an méile de susan star. Sílim nach go sé leach ó fear gas na gaige stá gas na Gaelic, ach hána leabhar seo lom, ha sídíon ris cuideach, agus haid sin ar a leabharach lín cuideach, agus ha sin ma, agus murfuil ach fear bheag an Gaelic nó mata tosamach ar bhóthar na Gaelic déad fí túirt faoi an litir bheag tá sé sin dír ar eolamóirí tosig, ach sílam an chuid is má a gaige go bhéitadís an litir de loch onsaí a léamh, agus beidir gan éidir seo níim seo nechar, ach dan inéis cúpla ceanna go a léamh, níor a bhada go méidir sin tachtasteach ar í gahanana. Mar sin é leabhar-mheas na seachtainna seo, agus beidir go méid tuile óla se gom díobh faoin tugra sin me leabhart go ag an Halaban amachchan seo. Slán tamlín na chuirde.